Dengan mengucapkan kata basmalah, kita buka rapat ini. Bismillahirrohmanirrohim. Het, dah, udah kayak pembukaan seminar. Hah? Semar? Apaan tuh, Pamina? Eh, dah, udah apa, Mpok Ila? Ini gimana caranya kita cari bantuan buat Bu Reteh? Masalahnya ini kita nggak ngerti. Eh, tak dulu, boleh ha, Mpok Mina. Saya ada nih sesuatu buat Mpok berdua. Apaan tuh, Pok? Eh, bagaimana? Wih, mau dong. Mantap tuh, Kita mantap. Sebelum rapatnya kita nyemil dulu. Coba Widih. Dicoba, jangan lupa ya. Apa ini namanya, tuh? Pok? Kacang. Kembang goyang original. Wah. Ilwani, nih. Ilwan Senin. Ayo silakan. Cobain, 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 ah. Nah, ini rasanya endul banget. Lah, ini susah amat, Pok. Ayo, Pamini. Kecil ya, Pok. Ini enak nih, langsung masuk nih di mulut. Iya. Langsung klep, klep, klep. Ini mah Betawi pisan, Pok. Enak ya? Enak ya, kembang goyang. Endul rasanya. Gimana, boleh? Mantep, mantep. Pamina? Mantap. Jadi ingat Lebaran ya, Po ya? Jangan lupa ya. Yo, siap. Iya. Saya Ntar juga kita mau order ya. Enak, Pok, garing. Nah, Empok ngomong siapa yang ngerti, aye jadi inget temen aye, namanya Mbak Vera. Dia tuh terapi sakti gitu. Namanya terapi aura charming, Pok. Charming. Gue tahu kalau charming itu yang cari muka. Eh, Ini bilang Empok. carmuk. Iya, itu mah carmuk, charming. Pokoknya dia buat emosi-emosi gitu dah, pokoknya. Oh, kirain. Dikira kali Bu RT, Bu RT sakit jiwa. Lah, kagak, Po. Bukan yang kayak gitu-gitu. Pokoknya dia tuh buat kita gimana ya, Po ya? Pokoknya sakti deh pokoknya orangnya Kak Vera itu. Boleh. Boleh juga itu. Begitu gue setuju banget lah ya deh. Ya udah, kalau yang Poleha mungkin tuh yang terbaik buat Bu Reteh, ayo dah, nggak apa-apa sama dia juga. Oh, ya udah kalau gitu ayo telepon ya orangnya ya. Boleh. Boleh. Bentar. Lu gece juga. Ah? Iyalah. Leha gitu. Assalamualaikum, Kak Vera. Waalaikumsalam. Eh, Leha. Apa kabar, Leha? Alhamdulillah baik. Kak Vera mau minta tolong nih aye. Ada yang mau terapi. Boleh banget. Minta tolong apaan sih? Asal jangan minta maaf ya, Leha. Ya elah, bisa aja Kak Vera. Kak, ada waktu nggak hari ini? Ah, buat Leha mah ada aja. Asik dah. Ayo tunggu ya. Siap. Ya cepetan, cepetan, cepetan. Iya, ini udah minta tolong. Kesian Ya udah Bu Reteh, Kak, ditunggu, Kak. assalamualaikum. Salam. Udah, Ha. Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Waduh, Sakti juga tuh, Mbak Vera. Kilat banget, udah cepet banget nongolnya. Ya ampun, Leha. Buat lo apa ya sih yang enggak? Oh, baik Oh. banget dah. Duduk, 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 duduk. Iya. Gimana, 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 gimana? Ini teman lu, Ha. Iya, Po. Sakti dan cantik juga. Bisa aja, Po, ente. Ya ilah-ilah. Kayak nggak tahu pas sudah aja apa juga dibuat sakti di mari. Iya, bener ya, Poyo. Dia mah. Udah. Gimana, Fokus, gimana, gimana? fokus, fokus lagi nih kita ke Bu Rete. Jadi gini, Kak Vera, Bu Rete Aye itu lagi kecanduan drakor. Gimana caranya biar dia berhenti kecanduannya? Padahal drakor sih banyak itu juga loh, banyak pelajaran yang kita bisa ambil. Tapi sih Leha, kalau dia kecanduan sampai lupa segala-gala mah jadi ini ya bahaya kan ya gitu. Jadi gimana nih supaya Bu Reteh bisa keluar dari kecanduannya? Iya, gimana ya, Itu mah Kak? gampang. Itu mah gampang banget pokoknya. Yang pertama, cara pertama itu dampingin Bu Reteh. Kalau bisa kita tongkrongin dia supaya dia nggak ke fokusnya pindah. Bikin sibuk lah pokoknya Bikin sibuk, ya. Bikin sibuk dia, terus dampingin. Terus yang kedua, kasih tantangan Bu Reteh supaya Bu Reteh juga konsisten lagi sama tantangan yang kita kasih. Soalnya ini berhubungan sama yang ketiga nih, cara yang ketiga. Apa tuh? Pasti Bu Reteh punya harapan. Nah, harapan dia itu kadang nggak kesampaian. Pas dia nonton itu berasa dia banget gitu. Nah, jadinya dia hobi nonton. Padahal sebenarnya ada harapan yang nggak tercapai. Nah, di yang ketiga ini kita bantu Bu Reteh buat memvisualisasikan harapannya. Oke, Mbak Vera. Vera, Po. Vera. Salah deh. Vera. Salah. Mbak Vera. Siap deh, Kak Vera. Mudah-mudahan kita temenin ya nih, kita lakuin apa yang disaranin sama Kak Vera nih. Mudah-mudahan lancar ya, Kak Vera ya. Yang penting ditemenin. Iya. Keren kan, Bu? Mantep, Leha temen lu. Kak Vera ini selain dia terapi, dia juga penulis buku, Po. Namanya apa, Kak Iya, Vera? di bawah nih kebetulan bukunya. Tuh, di bawah. Bukunya itu buku saya yang saya bikin itu Bahagia Tanpa Rekayasa. Kan kita banyak ya yang suka susah bahagia katanya gitu, sehingga bahagia suka direkayasa ya, nonton drakor dengan senang gitu, perasaan kayak dia. Padahal pelajaran aja sih harusnya diambil. Bahagia, bahagia tanpa perkasa. Rekayasa, Bo. Rekayasa, Po. Bukan perkasa. Dong aku. Po mah maunya perkasa mulu. Kimin perkasa. Dibawa Keren bola ya, Bu, ya. gua sih. Nih, belinya di mana aja nih, Kak Vera? Belinya sama saya. Oh, keren, keren, keren. Ini makasih banyak loh, Kak Vera. Sama Leha. Mudah-mudahan nih saran-saran Kak Vera kita jalanin dan Bismillah. balik lagi Berhasil nih ya. berhasil, Kak Bu Reteh. Berhasil. Bismillah, asal ditemenin pasti berhasil. Siap, Bismillah. siap, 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 siap. Usaha kita berhasil ya. Ya Allah, jangan sampai sia-sia ini. Parah banget tuh Bu Reteh, apa gitunya berdok. Capek banget ya. Oh, Orang begitu doang ya. Cece, yang udah tobat dari drakor. Ya ilah ilah, gue kagak tobat dari drakor. Drakor kan cowoknya ganteng-ganteng. Ya ilah, sia-sia dong ya, Ha. Lah, usaha kita. Bu Rete gimana sih? Kita udah capek-capek juga berusaha ya mempempok. Iya. Lah, gue kagak tobat dari drakornya, tapi gue tobat dari kecanduannya. Nonton drakor kan nggak salah apa yang dibilang Deleha. Yang penting kudu tahu waktunya dan kewajiban sebagai ibu rumah tangga yang baik. Betul itu. Masa? Ya cocok itu, Bu Rete. Teman-teman, Bu Rete berarti udah asbak. Apaan, Po? Asbak? Isbek. Eh, itu koan maksud gue. Ah, elah. Nih, Cing, duitnya. Siap, Tak. Bulan depan jangan lupa ya. Top up lagi biar lo bisa nonton film drakor. Siap, Po Reni. Tiga, dua, satu, action. Iya, tumben mewek. Iya, sono ke Sita. Aku sono. Action. Dengan mengucapkan bismillah asa. Ayo. Lihat Mina jadi ikutan nonton dia. Habis resep banget ya, Ra, film Koreanya. Udah gitu. Hoi, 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 hoi. Udah dulu ya. Awas lo paling mana lo. Semangat temen lu. Ingatlah, ingatlah, ingatlah. Udahlah, emang gua yang salah. Reni kan cuma dagang. Udah, jangan salahin Reni. Emang gua yang salah kok.